Damot ti may siya nga Biblia na maapay nga ada iti panagsasabali, iti interpretasyon. So kundi nga na nulad kataglalaban iti pamati. Tuwan nga siya. I think di iti rason maapay nga makita tayo nga nabangon dagiti daduma nga denominasyon kan reliyon. That is because of the issue kan point iti pananginterpretar iti scripture. Katoy ba kada kayo? Agpaiso may sa langit iti Bible. Maapay ka nagulon do duma iti Christians nga may sama iti Bible. The reason behind ito yung gulo ng apa kat yung proseso iti parang interpretar kat nagsabali. Katoy ba kada kayo, ada iti gusto nga proseso iti parang i-explikar iti sa iti Diyos. Han nga mabalin nga kunang may in-explikar mo tan at nalpason. Ada lagi gusto kang proper nga panang surut iti Biblia tapno halay may taw-taw. Kung mabalbalin, gusto iti panaka-interpretar na. Ako'y bulbaga, nga siyak lang ti gusto. Ada dagiti daduma nga nangadalan, mat nga dagiti scholars iti napalpalabas, isuro da kada tayo no, kasatno iti mang-explain iti Bible. Haan lang nga kaskari na nga binasam, lalpasan, kuha ti daduma ay consider. Tiyan muda gamin, basta nagpidot kan ti bersikulo, di ayon, mabalinan di ay. Naan. Numan nagpidot ka ti bersikulo, ada dagi i-consider mo nga dapat panunutom, at no haang ka nga mayataw-taw iti interpretasyon mo. Umuna, dagiti ti consider mo ti panang-explikar iti sa ti Diyos, tapno usto, mabalban usto iti sa ti Diyos, ti panang-explikar na. Iti kami nga rumumar, iti kunate nga wrong application, wrong interpretation, kapusta the process of interpreting kat ija tayo nga nagkibaltang. Diba kada kayo? Ano nga nga ruti kastana nga interpretar nga gusto tapno accurate, no mabalbalin accurate iti panaka-interpretar na iti scripture. Muna, i-consider you it is, yes, given nga inkararag yun, din mahawat kayo iti sirip ti Santo Espiritu. Ada dagiti guide nga masapul i-consider you. Muna, i-consider you di writer iti book. Sino di writer nga di ay? Sino da nga writer? Consider you di ay. Anya iti background na, anya ti estado na dito yung chimpo nga naisurat na ita. So, i-consider you di ay. May kadwa, sino dagiti sinuratan na, di ay writer nga di ay. Apa anya ti sitwasyon ni di chimpo nga di ay. Anya ti mangyari jingat grupo ti tao nga nasuratan, apa nga kas di ay. So, dahil ti may isang i-consider. Sumaro no, anya iti problema, anya dagiti issues ijibok nga di ay. So, malaksi dagiti tao, dagi background ijay, ti sitwasyon idi, dagi issues idi nga masapul nga masolba riso nga naisurat ijay. So, dijay ti may isang iso di ko natin yung context, di background na. Kaya makita tayo, i-consider you dagi ay i-consider yung matlaang dagi original words, the Old Testament, Hebrew kan Aramaic, and the New Testament, isulay po natin yung Greek language. So, i-consider yung dijay. Namawalbalin, ti apanutarayan, kat dagi ay word study nga Greek, haang kayo nga mapangadagos kini Webster. Taado dagi ay definition ni Webster nga agsabali, ijay definition, ijay original Greek, kan Hebrew, kan Aramaic. Pangkitaan nga, dagi libro nga di ay. Dagi kasi nga dictionary. Actually, ada dagi online application. So, di ko na rin my sword. Ada di Greek nga, di verses, then ada di Greek word na original na, kan definition na. So, no, ada tikas nga application mo, advantageous kanyam diya, at least makita mo yung original nga nausaran na. Tapos mabalin nga di nausar nga sa nga di ay kat sabali ti panakausar na di panawon na Apostol Pablo kan sabali tata kasla di firstborn
kasla jay kung natin nga son, jay sonship ni Kristo, ag sabali dagi ay. So makita tayo nga dagi ay sabali nga terms, ang sabali iti term na. So i-consider tayo di ay. May sapay, jay syntax, ada di ko na tayo nga dito nga umayon, jay kanto kay kayat nga subject, kada kayo no, nyo kay kayat di subject ni English, ada jay panang parse dagi sentence, dagi gerund, past tense, present tense, future tense, anya nga klase dayta nga interrogative question, anya dayta nga klase nga sentence, pas lang ay dissect mo di verse nga di may isang nga nadagsan, ada kami di Bible school, talaga nga i-dissect mi di may isang nga chapter iti Bible nga dagsan. Anya nga klase dayta nga word, anati noun, pronoun, adjective, so those are the things na consider no agad adal kayo ti saw ti apo niya dito sentence nga dito is referring to future kasi may sa nga consider the timeline, is it applicable tatanga panahon or ije lang panahon idi dito kadi kat existing pa lang tatanga panahon o nalpasan ada kadi dagiti verses nga mangipakita nga awanon kuma dito nga issue nga topic nga practice. So those are the things in consider tayo the timeline na. And ada kadi ti dadumang verses di Bible nga mabaling nga mang ito diti support diti nga adadal diti nga bersikulo tapno i-clarify na pay so dagiya ti dadumang i-consider ya pay. And may sapay apay nga anya iti point nga ta ti pinaka main point iti Santo Espiritu no apay nga naisurat dayto so dagiya ti consider tayo. So no makita tayo nga basta-basta nga basta pinidot mo lang data bersikulo yung barsak mo lang kanya at ano data refutation ko kanya pastor mystic ka ada dagi proseso iti panang study. And do you think basta lang agsasaudye nga awan dagi nga dumaldalan dagi nga bersikulo iti panunot ko. So dagito iti may isang ako nato nga na-neglect iti panahon tayo. So nga ako tayo we have only one Bible but the problem tata kat apay nga adute ang atang kikinawatan, it's because the way we interpret the Bible kat we do not go to the proper way of interpreting the scripture. So that's the reason why apay nga ada iti argument nga panaglalaban gapusta di nga rod haan nga dagiti kakabsat nga daduma napudot dalaw na nga manmarwamdan di kay wagas dagiti daduma nga preacher itanong mo kay ganito pinasanan di kuan mabalinan di jay so isunlatan handa nga amo nga ada iti proseso nga ustutap nga maibingay mo nga nasayat iti sa ti Dios. So dito tikat ko nga dalam tayo tang malum and I hope nga it will give wisdom kada kayo kan makita yung nga in the interpretation iti scripture for us to properly dumanon tayo ti usto nga interpretasyon masapol nga usto ti kasta tayo kan proseso tayo nga mga adal. And blessed afternoon kada kayo kakayan. It's a rainy day, agsirip-sirip iti init tata in hoping nubigat kung sumarsaron ng aldaw kat mamagaan mat dagiti bilag tayo. God bless you kakabsat. God bless you kakabsat. Okay, thank you.